Llegó el momento. Así iniciamos. Familia Cubecera. Con cumbia y más cumbia. El poder de la música que te hará bailar. Con uno de los DJs. Más respetados de todo San Luis Potosí, México. San Luis Potosí, México. El DJ Armando Olvera, el DJ de San Luis Potosí, México. Y las mamis únicas y originales de León, Guanajuato. ¡Súbele, compa! Y a bailar. Todo León, Guanajuato, la ciudad. Cumbia, cumbia. Y más cumbia. QVC. Desde San Luis Potosí llega el DJ que los pone a bailar, Armando Olvera, el Chicken Boy.
Palo afilado.